What up? Mina olen Rando ja see on Rando parim sõber Niko. Ja noh, nagu te näete, siis mängu nimi on, tegelikult ei näe seda. Kas te näete? GTA on siis see äge mäng. GTA IV. Ja... What? Ja nii... Mitte? Excuse me. See mees on pede. Panem molli talle. Come on, get up. Come on. Tšau siis. Tu pizza. Tu pizza? Ei midagi. Noh, pole ammu videot teinud ja siis nagu... Mõtlesin, et teeks pulli. Vaata, mulle meeldib kaksa. Lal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 
Ega Nikko on selline spordimees. Fuck off! Sita pea! Ma peksan su auto hetki. Ei, mitte sind. Oota. Oota, no, rau. Tšu! Apača! Ačakapaka! Ačakapaka! Ačak! Oo, asta pulli! Plituh! Tšak! Mine pikali. Mine pikali. Ei! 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 Sina ei mängita sinna! Punane tuli. Väsisid ära. Sitab, jah. Okei, mendid. Mendid on minu lemmikud, sõbrad. You are wasting your time. Oh, mis siin kirjas on? Hobbitch! Hobbitch! Fucking bitch! Lase nihki sitab, jah. Kuski granaadi see. Võta! Püüa! Oi, Viru! Mul on nii sit graafika, noh, sellepärast, et mul on sit arvuti ja nagu ütleb üks vana ja vana sõna, siis pane oma graafika loviks, kui sa tahad korralikult mängida. Kus nad kõik on? Holy shit! Nä. Eks parkuuri? Hüppame katusele see. Ma lootsin paremat. Ma tahan pulli teha. No, puhke. Mul juhtus selline naljakas asi, et ma lambist mäng kadus ära, et ma olin sitaks lõpus. Siis nagu lambist kadus see save ära. Jep! Ärgi uskugi siis, noh. Jah, Nikko on mesind. Kus ta, bled? Nikud... Fitte, bled. Tere! Ma ei kuule sind. Tšau. Vaata, mis juhtub. Ooo, rau! Mõist, ta lendab koos selle asjandusega minema. Oh, raha! Thanks, mees! Oh, raha! Jõu kuked! Neid on palju, neid on siit kuhu pakku. Hit the floor! What the fucking biatch? Saat on kena. Hello! Nüüd! Ups, sorry! Kus te jooksate kõik? Sorry, tegi, sorry! Hurra, see võttis ma autoest ära. Okei, sobib, lähme edasi. Nä. No, don't come after me, please. I'm just a little boy.
Nii. Tšau, mis teed? Mis sa ütlesid? Oh, what the fuck sa oled? Superman. Tšau! Kas sul on jalg katki? Parandan ära. No problem. Neil ei olnud midagi iga. Kes oskab lennata, see on... Ui, Viro, türa! Nüüd paal teegi sisse. Davai! Okei, järme jama meitsega. Seda on... Oh, suka, pljad, see on raske! Ei, lenda edasi, lenda! Hello! Hello! Jõulukingitus teile. Mis sa oled? Lase! This is so obvious, homie! Uh-oh! Ups, sorry. Oh, oh, oh! Oh, Robiet! Kes sina oled? Kes sa oled? Kuidas sa lendad? Ära lenda! AAAAAA! Nei! Nei! Lenda, lenda, lenda! AAAAAA! Lenda minema! Da-da-da-da-da-da-da, palala! Mul on vaja neid. Kus peskel? Kus sa oled? Ta näe siin! Oo, viit, kus ta on? Kus ta on? Sure! Sure, kus sa oled? Kas sa oled keegi nagu vangast teile seal? Ta ei sure ju! Ta surebki vist. Ta ei ole Transformerites see lennuk enne. See asi läheb käest ära, tšau, ma olen minema. Teeme ringe, teeme ringe, teeme ringe. Aga sisse teiega. Oi, vitt. Kus ta on? Kus ta on? Ta siin üleval. Kus ta siia? Sina ole! Ha! Ta seal! Kus läheb, mees? Oli peter! Teate, mul on see asi ka, see kõhu värgendus. Näete, kõhu sees tuleb. Noh, et siis... Tere! Aa, mu jalg sügeleb. Lase! Oh my Peter! Ei, no minuga on kõik korras, ära kurtsi. Lase, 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 lase! Nii ei saa rallitse ette. Ma mõtlesin, et nagu... Tõtte hea süda lukku. Sina! Kus see mees on? Kus ta on? Lase! Salto! Ei putsi, türa, küll mul läheb süsteem paigas. Lase nüüd! Lase! Your time to shine! Lägi! Mul abi väge, türa, ma ei saa isegi vanglast välja, tule kurra! Tule appi, mees! Mida vittu, türa, sa oled hull! Kus sa tuled üldse? Lenda! Tunnelaid vaja! Alli! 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 Mida perset! Kus? Ah, sina oled siin, jah. Tapa neid! Sulle meeldib tapa, jah. Lase, lase!
No kuidas on? Mis tunne on? Mis tunne on? No, kukub pikali või? Sitab ja... Teeme nii, et kõik on korras ja midagi juhtunud. Vaata, ma panen küll Nevermind. Tšau! See on kunagi öeldud kui seksi... Oot, ma tahan näha, mida sa teed? Okei, kõik korras. Ei midagi. Oh, ilus päev. Tere! Kaks ühte purksi. Frankfurter oleks hea tegelt. Tänään. Good prices, good prices! Thanks, thanks. Ja. Ja. Tänään. Hot dog, free mustard! Yeah. Yeah, yes, very big. Ole tuli siis. Thanks, ciao. Läheb. Kõik korras, põle edasi. Ah, okei. Okay. Võite kindel olla, et täna on uus päev ja palju parem päev. Nii siis. See auto ei meeldi. Ei meeldi. See auto meeldib. Jaa, thanks. Sorry, senorita. Hüva, pede. Sina ei tõi auto, kui sõita. Sita ei pea. Ups, ma ka vist ei tõi. Palju. Tuli üks plaan. Väga hea plaan. Pärast me jääme tooktoor. Oo, viru. Ui, tüü. Sorry, mees. Ma parandan su luud. Kusi. Annan sulle head luu. Niis. Noh, kõik korras. No prob! Järgmise korra nii. Jedli Jakob. Hakov. Niisis. Ohohoho! Upsi teisi. Nii, kuhu ma jõudu tahan? Siit. See auto on päris kiire tegelikult, jah. Mis te arve? Ja tagur pidi käik edasi. Holy bitch. Kus mu uks kadus? Ja mitte. Hüppe. Maa, rekka. Hüppe maa! Oi, vana see võis valus olla. Ja võitib. Käi perre, see sitab ja türa! Aa, sõida minema, siis türa tauna! Kuhu see läks ta jalg olt? Ei! Saad surma, laps! Ja. Tule siia! Kes see laseb mind? Mida sa tahad? Tule lahka, kus on relvad? Türa mongol! Ja saame selle kõtti, siis me ei juba uus siin lõhkama. Jaa, mendid, tulge nüüd, kui mina tegin midagi. Ma lihtsalt tapsin relvaga inimese ära, ta... Kedagi kotti. Ma on tegelikult kasutud see riigis. Sorry. Oi, tere. Manus, ärge mind. Ma olen... Okei, ma ei vitsinud, meilti küll kõige. Nägite, jah? Meiltid kadusid lihtsalt. No see on nii sama inimesi. Okei, ma ei lase. Anna kaas! Mida sa oled üle? Sina ei vitsinud rääkida. Viska granaat. Nice. Tule ma ikka siit läks hea mängis. Vaatki inimesed jooksed kõik kardavad mind. Sorry. Nii. This is how we do it! That's how we roll! Bitch! Move!
Move your head. Sorry, no. Vargi mauter. Väga hea parkla, thanks. Oli meeldiv. Nii siis. Shake, mul ei ole aega. Et siis selle kostiimiga saab... Please, come right in. Okay, thank you, man. Naised, kus te olete? Naised! Oh, hello. Oh, sa oled küll paljas. Oh, sa oled jumala paljas. Hi, sweetie. Do you wanna come? Oh, hell yeah! Why don't you just follow me then? Oh, mis esi... Uua. Sa ära ropenda. Naised on väärtuslikud asjad. Teab meile strippi ja vahepeal on nad blowjobi. Eriti siis, kui sul on Iron Mani rüü seljas. Sara, tule mulle jalga, libu. Ma olen juba sinu vastas. Watch yourself, man! Ma võin siin tappi ka kell. Mul on rinna sees tuli. Mis põletab su hinge. No tervist, ilus ruum. If they weren't watching, I'd let you touch me. Okay, kuidas ma puutun? This no touching rule is killing me. Me 2, me 3, me 4. Tere, ta on rõve pepu. Tegi nalja, ta on lihtsalt kandiline. See on päris äär. Exit and my viitsi. Tajas mul kõrreti elektri välja. Jaa, mida iga. They don't build them like this back home. Jaa, panen viie peale. Hoppame selle. What? No proob! Põleta ennast veidi. Päkke see kreemi. Oh, mis juhtu? Kurva tead ka palju mul ruumi. Kuhu sa mind viied? Okei. That's it. Ussa. Mis asja? Mina ei suutsa. That's in heto puto patram. Lähme sõidame. Ainult õiakin mirmelise. Mirmelotel. Eest ära. Kurva, ma ütlesin eest ära. Mul ei meeldi korrutada ennast. Eest ära! No Jakob, what the fuck you want? No, fuck off, please. Thanks. Hello. Oh, hell no! Mina olen vana mees. Ja mis te arvate, mul ei ole jõudu? Sure. No, me võime ka kasutada paremat. Hooli! Tere! Mis teete siin? No, siin on lihtsalt... mis ma nüüd tegema pean? Never wanted. Off. Või natuke pean peale. Ma ei teinki midagi, ma lihtsalt näitasin, lehvitasin ja värki. Lenda minema! Kas te arvate, et see vanamees ei oska lennata? Sa vist arvasid, sest ta kindlasti arvasid. Kui me sõidame... Oh, siin on mingid kukkad. Trap! Pole hullu. Kus... Tõen täie autori sisse. Ui, vii! Hello, ma olen Rando! Kus see helikopter? Ai, fuck! Kõrra, sa sita jää seisma! Oh, teeks proovi! Mul on sää mõte. Ma vaadin neid. Kus sina tuled? Sa ei tohi nii sa... Vana meest ei tohi lüüa! See, ma vana olen! Kõrra! Sa oled sita peal, tead seda? Kus? Lenda! Lähme minema ära! Kas mida on jah? See mees lendab järgi mulle, näete? Ta on mingi super õimed on tal. Kus ta on? I need Ally! Ally! Ally, spawn Ally!
Ja pane kokku sitapea. Pyrkki.